Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Национ культурӕ райрӕзтмӕ егъау хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕй сӕ иу ансамбль Айзӕлд-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нинӕ. Уымӕн йӕ юбилейы цытӕн бацӕттӕ ӕрцыд хъӕздыг концертон программӕ, цыран ӕххӕст ӕрцыдысты зындгонд музыкалон уацмыстӕ. Нинӕйӕн загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Кадджын уазджыты хсӕн уыд нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад дӕр. Концертӕй ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Хӕхты ахӕм композицийӕ райдыдта Цхинвалы паддзахадон драмон театры сценӕйыл адӕмон инструментты ансамбль «Айзӕлд-ы концерт». Музыкалон уацмысы автор у оркестры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нинӕ. Куыд алы хатт, афтӕ та ныр дӕр концерт ацыд стыр аншлагимӕ. Культурон мадзалмӕ ӕрбацыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Паддзахадон адӕмон инструментты оркестры концерт нысан ӕрцыд ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нинӕйы юбилеймӕ. Мадзалы кадджын уазджыты хсӕн уыдысты культурӕйы министр Зӕгъойты Рада, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы хӕсбарджын минӕвар Мурат Кулахметов, стӕй ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Концерты сӕрмагонд уазӕг уыд дунеон оперон дива Джиоты Вероникӕ. Джиоты Вероникӕ оркестр айзӕлдимӕ сыххӕст кодта цыппар музыкалон уацмысы ӕмӕ ӕнӕферохгӕнгӕ тӕлмӕнтӕ ныууагътой аивадуарзджыты зӕрдӕты. Праздник вам, мои дорогие! Радуйте нас дальше! Долгие годы! Я всегда с вами! Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта Уалыты Нинӕйӕн йӕ юбилейы цытӕн ӕмӕ банысан кодта йӕ зынгӕ хайбавӕрд национ культурӕйы райрӕзтмӕ. Ӕвзонг зарӕггӕнджытӕй сӕ иу, куыд разарыд, ездам бузныг дӕн, Ирыстоны кӕй райгуырдтӕн. Мах бузныг стӕм Ирыстоны кӕй райгуырдыстӕм ӕмӕ стыр бус стӕм, сымах хуызӕн коллектив нын кӕй сӕумӕ. Дорогие друзья, наш коллектив был собран и начал первые шаги в 1996 году. В будущем году наш коллектив тоже будет отмечать юбилей. И за эти годы, 29 лет, Нина Валиева посвятила коллективу и является первой и единственной на сегодняшний день руководителем вот этого прекрасного коллектива. Хохӕм ӕвзонгӕй дыууын фарастаз дӕ сорды бунтӕй балӕвар кӕнай иумиаг коллективӕн уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Ӕмӕ уӕ уарзгӕ дӕр хӕумӕн кӕнӕм, нымайгӕ дӕр уӕ хӕумӕн кӕнӕм, ӕмӕ уӕхӕдӕгӕй куыд федтат, шин дӕр уыл хӕумӕн кӕнӕм. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Уалыты Нинӕ лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕйы кадджын ном. Присвоить почетное звание Народный артист Республики Южная Осетия Валиевой Нино Акаровне, художественному руководителю и дирижеру Государственного хора и оркестра народных инструментов «Айзел». Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада арфӕйы ныхӕстӕ загъта Уалыты Нинӕйӕн йӕ бирӕазон ӕнувыд куысты тыххӕй. Ничего более почетного для артиста, чем отмечать свой юбилей на сцене. в кругу стольких почитателей своего творчества, своего таланта. Нина для нас человек особенный. Это человек, который всю свою жизнь посвятил бескорыстному служению национальной культуре. Нина именно из той категории людей, благодаря которым выжила, выстояла в самые сложные, в самые тяжелые годы наша национальная культура. И сложные годы без времени, и в военное время, и послевоенное время. Зӕгъойты Рада бахахх кодта, зӕгъгӕ, Уалыты Нинӕ у уыцы адӕймӕгтӕй сӕ иу, кӕцытӕ кӕддӕриддӕр размӕ кӕнынц ӕмӕ парахат кӕнынц национ культурӕ. Нина одна из тех людей, которые всегда рядом, которые и поддерживают, и продвигают нашу национальную культуру. Спасибо. Когда рядом есть такие люди, наверное, всегда хочется идти на пролом, открывать любые двери, искать возможности. И спасибо, Алан Эдуардович, что в 90% наших обращений мы всегда находим положительный отклик. Уалыты Нинӕ ӕмӕ Джиоты Вероникӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты культурӕйы министрады бузныджы фыстӕджытӕ. Уалыты Нинӕйӕн ма арфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты культурӕйы министрады дӕлбаруӕвӕг ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Нина бирӕ азты нӕнизӕй уӕнгрогӕй лӕггад кӕнай Ирыстоны адӕмӕн, хӕусамондӕн Хуыцау зӕгъӕд. Дӕ диссаджы коллективимӕ бузныг, стыр бузныг. Ахӕм адӕм стӕмтӕ ис, министр сӕ загъта, бирӕ нал дзурджынӕн, дӕ гуырӕн боны хорзӕхтӕ уӕд. Музыка нӕм ис, адӕмон музыка, уымӕ арӕхдӕр куы хъусӕм, уӕд фылдӕр иронзинад исчестӕм. Мӕ Нинӕн мӕ фӕдзӕхӕн бузныг, фылдӕр ӕм кӕй хъусӕм, мӕ Луйау цасты кӕй куса, уый тыххӕй. Хистӕртӕй фылдӕр нӕ фӕзурджыстӕм, фӕлӕ мӕ зӕрдӕтӕ абон байрухс сты, мӕ фылдӕр ныцас рухс кӕнат, уыцы хорз арфӕ зӕгъӕм. Я очень надеюсь, что лет через 25 кульминацию в кульминации мы еще услышим, потому что сегодня, сегодня этот коллектив заставил прочувствовать каждую клеточку и все эмоции, которые может испытывать человек от слез до радости, я испытала сегодня все. И я сегодня горжусь не, потому, что, не только потому, что Нина вот этот рубеж переступил, не будем называть, она еще совсем как бы молодая, но я горжусь тем, что вот этот коллектив процентов 97 выпускники Цхинвальского музыкального училища имени Феликса Шалыча Алборова. Айзӕлды программӕйы ӕвдыст ӕрцыдысты классикон ӕмӕ нырыккон композиторты поэзи ӕмӕ музыкӕмӕ гӕсгӕ фыст музыкалон ӕмӕ вокалон уацмыстӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты зындгонд кинонывты саундтректӕ дӕр. Иудзырдӕй мадзал сси ӕнӕферохгӕнгӕ ирд цау республикӕйы культурон царды. Четхъоты Регина, Биазырты Стелла, Медойты Ринат, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Проблемы экономики и общества в постсоветском пространстве. Конференци ахӕм номимӕ бацӕттӕ ӕрцыд зонад-иртасӕн институты. Зонадон кусджытӕй дарддӕр ардӕм хуынд ӕрцыдысты ӕндӕр уазджытӕ дӕр. Докладгӕнджытӕ сӕйраг хъусдард аздӕхтой нӕ бӕстӕйы экономикӕйы размӕцыды фадӕттӕм, уыдон нымӕцы туризм райтынг кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Конференцийы куысты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон конференци «Проблемы экономики и общества в постсоветском пространстве». Конференцийӕн сӕрдариуӕг кодта историйы зонӕдты кандидат зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Уый арфӕ ракодта уазджытӕн ӕмӕ хайадисджытӕн. Конференцийы раныхас кодтой куыд нӕ республикӕйы зонад-иртасӕн институты кусджытӕ, афтӕ уазджытӕ дӕр. Зонадон уагдоны директоры хӕдивӕг экономикӕйы зонӕдты кандидат Къӕбысты Мария бавдыста доклад ахӕм темӕйыл Республикӕ Хуссар Ирыстоны цардӕмвӕзад советон дугимӕ барӕн анализ. Мы все понимаем, что уровень жизни – это комплексное понятие, и причем это не только степень удовлетворения материальными и духовными потребностями граждан страны, но это также такие параметры, как доступ к качественному образованию, это доступ к здравоохранению, это уровень преступности, это экологическая составляющая и так далее. Для оценки уровня жизни населения в республике я подошла как исследователю с разных позиций. Это и экономический блок, это и социальный блок, и, конечно же, индексы. Զոնադիրտասան ինստիտուտը սոցիալուն էկոնոմիկոն իրտասան խայադը սարղլավակ Ձաբիտը Վիչեսլավ Րձրտա Խուսար Իրստոնը туризм ама ֆալլադուազան կաբազը ռայրաստը перспективатыл. Тема у меня выбрана не случайно: перспективы развития туристско-рекреационной комплекса отрасли, туристско-рекреационной отрасли Республики Южная Осетия, потому что над этой темой я начал работать давно. В то время еще у нас по туризму после известных военных событий ничего не было уже. И это после богатого наследия советской власти. И сделано с тех пор многое. Конференции растаджы дзырдцыд ӕндӕр актуалон темӕтыл дӕр. Уыцы нымӕцы Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕнӕфӕцудгӕ экономикон рӕзты абоны фарстытӕ ӕмӕ перспективӕтыл ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Цоциты Фатима, Остаты Зауыр, Рсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Нӕ тых нӕ иудзинады ис. Уый та радон хатт бабӕлвырд ӕрцыд дӕсӕм скъолайы хъӕбатырдзинады урокыл. Уазджытӕ ӕрымысыдысты 22 ноябры цаутӕ. Уӕд нӕ адӕм равдыстой ӕнӕбасӕтгӕ тых, нӕ бауагътой кувӕндӕттӕ ӕмӕ табуйаг бынӕттӕй хынджылӕг кӕнын ӕмӕ райгуырӕн Ирыстон бахъахъхъӕдтой знагӕй. Ахсджиаг хъуыддаг у абон рӕзгӕ фӕлтӕры патриотизмы ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнын, уымӕн ӕмӕ уый у нӕ фидӕны фидар бындур. Цоциты Василийы номыл дӕсӕм астӕуккаг скъолайы ауагъдӕуыд хъайтардзинады урок. Йӕ хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой 23 ноябры 1989 азы цаутыл. Адӕм куы ӕрбангом сты, ӕнӕхӕцӕнгарзӕй кӕй слӕууыдысты 50 000 гуырдзиаг нацистты ныхмӕ ӕмӕ бахъахъхъӕдтой сӕ уарзон Цхинвал. Бацӕттӕ кодтой видеоравдыст сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы дӕсӕм скъолайы рауагъдонтӕй хайад чи исы, уыдон тыххӕй. Ахуырдзаутӕ бакастысты Ирыстоны хъӕбатыртыл ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, сыххӕст кодтой музыкалон номыртӕ, национ кӕфтытӕ. Бӕрӕгбонон мадзалы цытджын уазджытӕ уыдысты 23 ноябры цауты хайадисджытӕ. Уыдон скъоладзаутӕн радзырдтой сӕ мысинӕгты фӕдыл. Ну, вы спрашиваете, каким образом? Όλοι И они начали уже давить на них. И они тогда остепенились. Рымбырдуӕвджытӕ та раздӕрау слӕууыдысты кӕрӕдзи къухтыл хӕцгӕ. Скъоладзаутӕ уазджытимӕ систой зӕрдылдарӕн къамтӕ. Цоциты Фатима, Тыбылты Эльвира, Рсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Уарзаг адӕмы горӕт Цхинвал. Концертон программӕ ахӕм номимӕ ирон аивадуарзджытӕн балӕвар кодтой Свердловскы сывӕллӕтты паддзахадон филармонийы музыкалон театры артисттӕ. Уазджытӕ сӕ репертуарӕй сыххӕст кодтой куыд популярон композицитӕ, афтӕ ирон композиторты уацмыстӕ дӕр. Ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕн балӕвар кодтой ӕцӕг музыкӕйы бӕрӕгбон. Аивадуарзджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахадон киноконцертон зал Чермены ацыд Свердловскы сывӕллӕтты паддзахадон филармонийы музыкалон театры концерт «Уарзаг адӕмы горӕт Цхинвал», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Мадзал снысан кодтой Галаты Аслангирейы номыл Свердловскы ирон культурон ӕхсӕнад ӕмӕ Центр содействия патриотон культурон фонды сырӕзтыл дыууын азы сыхӕсты бонмӕ. Галаты Барисы номыл фонды генералон директор Гаглойты Лиана банысан кодта, зӕгъгӕ, фонд йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ зонгӕ кодта Уралы адӕмы ирон культурӕимӕ. Ныр та сӕ аивад Хуссар Ирыстоны зӕххыл ӕвдисынц уралаг артисттӕ. Настало время показывать Урал Осетии. Это большой край. Они с гордостью говорят, уральцы, что мы опорный край державы. Ну вот этот вот обратный ход, он, я думаю, что очень правильный. Свердловскы сывӕллӕтты паддзахадон филармонийы музыкалон театр кусы 10 азы. Артисттӕ ныридӕгӕн сӕхицӕн ном скодтой зындгонд аивадон фӕзуӕтты. Театры сӕйраг режиссер, премийы Сыгъзӕрин маскӕйы лауреат Мария Винникова банысан кодта, кӕй бауарзтой Ирыстоны ӕрдзон рӕсугъддзинад. И, конечно, сегодня для нас большой подарок проехаться по этой живописной дороге, зарядиться энергией гор, энергией заснеженных хребтов. И мы хотели бы сказать вам и спеть вам о любви, о том, что объединяет всех людей на земле. Любовь, музыка, которой не нужны слова. Мы чувствуем всем своим сердцем любовь, когда она живет в нашей душе. Музыкалон театры концерт арӕзт проект «Дни Осетии на Урале. Кавказ, Урал. Связующие нити 2025» фӕлгӕтты. Культурон изӕры организатортӕ ӕмӕ уазджытӕн бакастысты республикӕйы культурӕйы министр Зӕгъойты Радайы арфӕйы фыстӕг. Концерт артистов театра мюзикла Свердловской детской государственной филармонии под руководством главного режиссера Марии Виненковой «Город влюбленных людей», посвященный 20-летию деятельности Свердловского сообщества осетинской культуры имени Аслангирия Галати, яркое культурное событие, которое способствует интеграции культур наших народов. Уазджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта фонд «Центр содействия» директор Гӕбӕраты Андрей. Мӕнӕн ноджы ма фӕнды зӕгъын, мӕнӕ нӕ уазджытӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ цин кӕнынц фӕндагыл, рӕсугъд фӕндагыл рацыдысты дыууӕ Ирыстоны хсӕн цӕуынц ӕмӕ куыд хорз дам уаид ацы бынӕттӕм адӕм арӕхдӕр куы цӕуиккой, мӕ дзы уый тыххӕй зӕгъын. Адӕм цӕмӕй арӕх цӕуой, хъуамӕ сабырдзинад уа ӕмӕ хъуамӕ уарзондзинад уа. Мӕн фӕнды алкӕмӕн дӕр уый зӕгъын, сабырдзинад ӕмӕ уарзондзинад суӕд не хсӕн. Свердловскы артисттӕ сӕххӕст кодтой популярон композицитӕ сӕ репертуарӕй ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕн балӕвар кодтой ирон композиторты уацмыстӕ. Галаты Барисы «Фыййауы уарзын» ӕмӕ Харебаты Тимуры зындгонд зарӕг «Мӕ Ирыстон». Зарджытӕ сӕххӕст кодтой иронау дӕр. Мой Ирыстон, не оплатить ничем любовь твою, ничем любовь твою. Тыбылты Эльвира, Туаты Давид, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Равдыстой хорз спортивон ӕмӕ ӕфсӕддон цӕттӕдзинад. Нӕ республикӕйы скъолаты командӕтӕ хайад райстой хъазт «Зарница». Рӕзгӕ фӕлтӕр ерыстӕм йӕхи бацӕттӕ кодта бындуронӕй ӕмӕ алы къӕпхӕны дӕр равдыста бӕрзонд ӕмвӕзад. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъгӕнӕг уыдысты куыд компетентон жюрийы уӕнгтӕ, афтӕ нӕ исӕн къорд дӕр. Гимнази Альбион-ы абон ис уӕлдай бӕрӕгбонон атмосферӕ. Ам хорзӕхджын кӕнынц спортивон ӕфсӕддон хъазт «Зарница»-йы хайадисджыты. Скъоладзаутӕ равдыстой ӕнахуыр фӕразондзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ къорды куыст, ӕмӕ ныр райстой аккаг хӕрзиуджытӕ. Ӕмхуызон ӕфсӕддон цыдӕй скъолаты командӕтӕ байгом кодтой цытджын ӕмбырд. Сывӕллӕттӕ ныфсджынӕй сӕхи равдыстой рӕнхъон цыды, ӕвдыстой, бирӕ бонты дӕргъы сӕхи цӕмӕ цӕттӕ кодтой, уый. Раз, два, три, четыре! Три, четыре! Раз, два! Мы цингарские ребята! Нас не зовут орлята! Мы шагаем дружа в ногу! Песня нас зовет дорогу! Раз, два, три, четыре! Мадзалмӕ ӕрбацыдысты Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров, стӕй сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ахуырады министрады минӕвӕрттӕ, национ библиотекӕйы кусджытӕ. Сергей Комиссаров йӕ раныхасы бахахх кодта ахӕм мадзӕлтты ахсджиагдзинад рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады. Банысан кодта, растдӕр ам кӕй рӕзынц сӕ бӕрндзинад ӕмӕ историйӕн аргъ кӕныны миниуджытӕ. Сегодня день неизвестного солдата, и очень радостно, что в такой день в Южной Осетии проходит не одно, не два, а даже не три мероприятия. Я получил огромное удовольствие от того, как вы строем, с песней показали свою выучку. Вы достойные наследники, и моряки, и танкисты, и летчики, ну и, конечно же, наследники своих прадедов, знаменитых аланов, которые сражались на полях Великой Отечественной войны, не щадя своих жизней. Уӕлдай зӕрдӕмӕхъаргӕ уыд, сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг ерыстӕм куыд ӕрбацыдысты, уый фенын. Хъазты алы этапмӕ дӕр ӕвдыстой ӕцӕг цымыдисдзинад ӕмӕ бӕрнон ахаст. Ацы аз Зарница арӕзт ӕрцыд ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг уыд рӕнхъон лӕуд, дыккаг уыд сфӕлдыстадон къӕпхӕн. Ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой радзырд Советон Цӕдисы хъӕбатыры тыххӕй ӕмӕ сыххӕст кодтой зарӕг. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн этап уыдысты сӕйраг спортивон ерыстӕ, цыран архайджытӕ хъуамӕ равдыстаиккой хъару ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад. Афтӕ фӕци Зарницайы спортивон ӕфсӕддон хъазт. Жюрийы уӕнгтӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой ӕмӕ снысан кодтой хуыздӕр ӕрыгон курсантты, кӕцытӕ равдыстой ӕнӕфӕцудгӕдзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ къорды удварн. Зарница ма сбӕлвырд кодта, уый хуымӕтӕджы ерыс кӕй нӕу, фӕлӕ лӕгдзинады, мысынады ӕмӕ иудзинады бӕрӕгбон. Алина Елфимова, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд, ӕхсӕв ӕртӕ градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз, ӕхсӕвы цыппар градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз, ӕхсӕвы цыппар градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй цыппар, ӕхсӕвы ӕртӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы цыппар градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ цард уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.